mun dasar pacang jadi binimu kada mau jadi bini orang, mun dasar pacang jadi bini orang kada mau jadi binimu. Betuhok ikam mamacari mendandani sudah segala macam, saben bulan diuluri duit suruh ke salon, ujung-ujungnya kawin dengan orang lain. Apa kada menangis lakiannya melihat? Artinya aku yang setiap hari merawatmu, ujung-ujungnya ternyata temanku yang menikmatinya. Apa kada galau? Galau benda. Lalu nang mau ngoteh, ngot merana merana merana. Ini apa tak ada kawai? Paksa merana merana lagu. Dasar jatahnya bini orang maulah. Kada kawa tak seorang. Seorang ini berusaha dah. Saban minggu no karakan wadai. Saban bulan mau uluri duit nyoroh ka salon. Ujung-ujungnya kawin lawan orang. Sakit benar itu. Sakit bedak kayap nyata. Adanya nyamanan. Nah makanya hidup nih mah alur banyu ya. Sebujurnya mah alur banyu. Nang mana ditakdirakan Tuhan. Jangan tapi dipikir. Bibinian dah, jangan tapi dipikir binian dasar jatahnya tapa laki seorang nih hirang dah kawai dasar takdirnya belaki hirang mau pang menanding-nanding jakanya lakiku tuh putih jangan dipandir bahasa tauhid sudah jatah lakimu dasar tahirang jatah laki kawanmu nang tak putih kau jangan menanding lakimu wan laki orang bertauhid tuh itu binian kak ini gawian lakiku, kak ini Tuhan memberi aku laki, alhamdulillah syukur. Ini minta maaf lah nah hirang minta maaf nah syukur aku beisi laki hirang, alhamdulillah kada takutan bepanas cangkal lakiku mencari duit itu barakat aku tapa laki lawan nang hirang. Seandainya aku tapa laki lawan nang putih kada cucuk juga, siapa nang cari akan aku duit. Ada orang sabuah tuh wajar inya belaki putih, inya sama pada sugih mulai dalam parut. Biniannya anak bos amas, lakiannya anak bos berlian. Cocok, wajar aja orang sama pada putih. Diaman orang di toko, orang maatari duit betul tukar. Musa orang ini napa, mengkada bajamur dia dapat duit. Pas saja sudah Tuhan maaturakan. Itu orang paham. Nah mana kada tapi mangerti. Aku buhannya aja kada gesah aja bila ke pangantin sopan aku tabawan hirang di dihiga. Nah tuh orang kada batauhid ngarannya nento hirang-hirang laki saurang putih-putih laki orang mbah tak kawa dipakai hanaka la ilma lana إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى إلى أن قال وخلق الخلق وأعمالهم وقدر أرزاقهم وآجالهم لا تزيد ولا تنقص ولا يحدث حادث إلا بقضائه وقدره وإرادته. Kemudian kata Al-Imam Ahmad bin Zain bin Alawi Al-Habsyi wa khalaqal khalqa, Allah subhanahu wa ta'ala itu kata beliau menciptakan akan makhluknya wa a'malahum dan pekerjaan makhluknya. Allah nang maulah si makhluk itu minal insi dari jenis manusia, wal jinni dari jenis jin, wal malaikati dari jenis malaikat, wa ghairihim atau selain daripada manusia, jin dan malaikat, binatang, tumbuhan, alam, bumi, langit, itu semuaan makhluk Tuhan. Sidin nang maulah makhluk wa a'malahum dan gawian makhluk pun ulahan sidin juga.
a'malahum ay ma yaf'alunahu fi dunyahum, apa yang mereka kerjakan di dalam dunia mereka itu berataan ulahan Tuhan, sebagaimana Allah menyebutkan di Quran, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah nang menciptakan kalian dan apa-apa yang kalian kerjakan, barataan ulahan sidik. Gawian baik ulahan Tuhan. Ini secara tauhid lah, sidin membahas tauhid nih. Gawian baik ulahan Allah, gawian buruk ulahan Allah. Apapun gawian makhluk itu ulahan Allah. Ini bahasa tauhid lah, pahami bujur-bujur. Lalu ada orang bertakun, kalau ada jar hamba tuh berbuat baik, itu gawian Allah, patut dinisbatkan ke Allah karena gawiannya baik. Ada si hamba menggawi sembahyang, si artinya Allah nang maulah inya kawa sembahyang. Ada si hamba menggawi kebaikan macam-macam kawa hadir di majelis, artinya Allah menampakkan kudrat dan iradatnya serta menampakkan hidayah taufiknya sehingga orang itu kawa menggawi hadir duduk di majelis. Kalau itu dinisbatkan kepada pekerjaan Allah, oke, itu pasti tidak bertentangan dengan akal. Tapi saat dikatakan perbuatan nang kada baik pun ulahan Allah, itu pasti kita tuh, masa artinya Tuhan maulah gawian jahat, maka sidin melarang perbuatan jahat. Nah, oleh karenanya disebutkan oleh Nabi kan kayak ini dalam hadis tuh, ketika Nabi ditakoni mal iman, apa itu iman, ternyata kan jawaban Nabi mulai antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri, yang terakhir wal qadari khairihi wa syarrihi minallah. Rukun iman nang keenam itu kita wajib percaya dengan takdir nang baik dan buruk datang dari Allah. Bujur kada? Kayak itu kada pian belajar rukun iman mulai bahari sampai wahine. Nang baik kah, nang buruk kah, ulahan Tuhan. Kayak apa guru aja Tuhan maka maulah nang kada baik. Maka sidin melarang orang berbuat kada baik. Lima benih nek. Nah, secara tauhid, secara bahasa tauhid, mau tidak mau kita harus mengatakan wal qadari khairihi wa syarrihi minallah. Takdir baik, takdir jahat, perbuatan baik, perbuatan jahat itu berataan ulahan Allah. Itu ketika kita berbicara bab tauhid. Nah, ketika tauhid itu sudah kuat dalam hati kita, lalu kita nih dilajari ilmu adab. Nah, ketika kita nih beradab, lalu kita bepandir nang baik datang dari Allah, nang kada baik datang dari syaitan. Ini babnya adab. Kalau orang kada mengerti tauhid, langsung dilajari nang baik ulahan Allah, nang kada baik ulahan syaitan. Berarti ada dua kekuatan lah di alamnya. Ada dua kekuatan lah berarti lah. Kekuatan Allah dan kekuatan syaitan. Kayak itulah. Jadi ketika misalnya, maka misalnya kebetulan di satu daerah itu tak banyak nang menggawi jahat, berarti tak banyak kekuatan syaitan lah pada kekuatan Allah. Kan lucu jadinya, bertentangan dengan ilmu tauhid. Oleh karenanya boleh kita berucap nang baik datang dari Allah, nang jahat datang dari syaitan. Babul adab, ini kisahnya dalam segi adab. Dalam bab tauhid kada kau diapa-apai, gawian apapun barataan ulahan Allah. Paham lah kira-kira sampai di sini? Oh, mengerti ya kada? Ini bahasa tauhid nih lah. Ini nang di muka ini pelajarannya tauhid. Fardu ain kita mengaji nenek. Pokoknya rumusnya gawian baik, gawian jahat, takdir baik, takdir jahat, barataan itu dari Allah, ulahan Allah. Nah, lalu nang kayak ini nang bisa disalahpahami nek. Nang baik, nang jahat jar barataan ulahan Allah. Lalu nama-nama pemahaman pina keliru, akhirnya inya memahami. Oh, aku nih guruwai berbuat jahat, Allah Ta'ala jua mahandaki.
akhirnya menyuntan ampun orang. Napa ikam nyuntan? Allah Ta'ala mahandaki. Napa ikam bezina? Allah Ta'ala mahandaki. Nah, itu tuh bahasa orang kada baik lagi dah, kada beadab lagi. Ketika kita tahu gawian tuh barataan ulahan Allah. Coba ingat, Tuhan mau ulahakan tempat kembali berapa buting? Dua kala, ada sorga, ada neraka. Jalan ke sorga dijelasakan Tuhan panjang lebar, nangka ini, nangka ini, nangka ini. Saban hari kita minta ihdinas siratal mustaqim. As-siratal mustaqim yakni siratu Muhammad, jalannya Nabi Muhammad. Apa nang diajarkan oleh Nabi kita umpati ujungnya ke sorga. Apa nang ditentang atau dilarang oleh Nabi Muhammad ujungnya ke neraka. Maka jelas nih sudah, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Nang halal jelas, nang haram jelas, nang boleh sudah jelas, nang kada sudah jelas. Agama tuh terang benderang hukumnya. Ini nang diridai Nabi Muhammad, ini nang dimurkai Nabi Muhammad. Setiap Nabi Muhammad ridho berarti Allah ridho. Setiap Nabi Muhammad murka berarti Allah murka. Ini udah jelas jalannya lah. Ini jalan Nabi Muhammad, ini jalan setan. Semuaan itu gawian Allah. Tapi ada peraturan. Bila kita memilih jalannya Nabi Muhammad, ujungnya masuk surga. Bila kita memilih jalannya setan, ujungnya masuk neraka. Akibat itu pasti ada, sabab akibat pasti ada. Sabab menggawing ini, akibatnya kayak ini. Sabab melakukan ini, akibatnya ini. Itu pasti ada. Nah, oleh karenanya kita belajar tauhid ini hukum dasar memahami bujur-bujur di alam ini barataan ampun Allah Ta'ala. Gawian Allah Ta'ala. Takdir semuaan ampun Allah Ta'ala. Tapi pada prakteknya kita diajarkan syariat yang terang benderang, ini yang direstui Allah, ini yang dimurkai Allah. Setiap yang direstui menuju ke surga, yang dimurkai menuju ke neraka. Silahkan Anda tentukan pilihan Anda dari sekarang. Silahkan. Anda hendak memilih kemana? Berataan gawian Allah. Mundasar guru wajar orang tuh ditakdirakan leh masuk surga. Biar artinya inya beramalan kada tapi ada, tapi takdirnya masuk surga. Dasar masuk surga bujur. Biar jar orang tuh ahli maksiat mundasar takdirnya masuk surga, kayaknya masuk surga bujur, tapi ada tahap, ada proses. Kan ujar Nabi kayak itu dalam hadis. Ada ujar Nabi seseorang yang di alam ajalinya di sana sudah ditakdirkan orang ini kayaknya ahli surga. Lalu kemudian ia menjalani jalan surga. Itu bujur sudah rumusnya. Setiap orang hendak ke surga berarti wajib berjalan di jalan surga. Itu bujur dah rumusnya. Tapi ada kaina orang itu yang ditakdirkan masuk surga tapi awal hidupnya menjalani jalan neraka. Ada. Mulai anom, maksiat aja. Mabok, menjablay, mencang dadu, apalagi tak nyaung hayam, merumus buntut. No, 4 angkanya aja tuh dihadang hari-hari. Judi online, pinjaman online, apa-apakah? Habis maksiat tuh digawinya. Mun dilihat zahiriyah orang nih, takkan neraka bang kacangannya. Tapi di lauhil mahfuz tulisannya orang nih masuk surga. Lihat aja, walau inya bermaksiat, ujungnya tak ke surga tak. Di mana pajar caranya? Pasti caranya cara Allah. Maksiat, deng parak mati, betobat. Betobat tuh kada lawas kada, 1/2 bulan bah betobat mati. Ahli surga ya, ahli surga. Itu jalannya sudah diulahakan Tuhan. Sudah. Dasar ada jalannya. Jalan inya cagar ke surga itu dasar ada. Jadi kata kawan dianggap remeh itu. Kalau pangkena ahli maksiat nih bangga batapak dada. Aku nih guru kada takutan bermaksiat. Aku kada takutan biar hendak 10 binian ko angkot saben malam. Aku kada takutan mun cagarnya aku nih pacang masuk surga. Bah biasa nah kakak itu.
mendasar aku ditakdir masuk surga biar 10 samalam membawa lahong ke rumah kada apa-apa. Iya gerang ikam ahli surga. Pertanyaannya ikam tahulah masuk surga atau kada. Jakanya ada kabar dari Nabi Muhammad fulan bin fulan pasti masuk surga. Ayo hai ikam batapak dada. Yang jadi pertanyaan misterius barataan. Kita nih tahulah ahli surga ke ahli neraka. Adalah batu tulisan di dahi kita nih ahlul jannah atau ahlun nar. Dada ini misteri seberataan dan itu akan terjawab saat sakaratil maut. Itu penentuannya. Finalnya saat sakarat. Bila saat sakarat itu kaina kita ada megang kunci surga, berarti pajang ke surga tak? Rahatan nazak, nazak tuh ya nang unggal-unggal tuh nazak ngarannya. Tuh nazak, orang nazak. Unggal-unggal. Pas unggal-unggal tuh ya didatangi macam-macam tak? Setan tuh datang. Setan itu datang menyerupai orang yang paling kita cintai. Itu yang paling berat. Semuaan kita kayaknya akan merasai mati. Berataan waktu nazak. Datang setan. Nyamar jadi abah kita. Nah, ikam sayanglah lawan aku abahmu nek. Sayang aja kita. Umpati aja abah. Katakan la ilaha. Tidak ada Tuhan. Mungkin situ aja. Tuhan tuh ada. Jangan la ilaha illallah. La ilaha. Bila kita mahiihakan bakapiran. Kada mampan misalnya nyamar. Datang pulang nyamar jadi mama kita. Datang nyamar. Nah sayanglah lawan mama. Sayang mah. Ucapkan la ilaha. Bila kita iman kuat, nah aja kita. Di alam situ toh waktu dialog itu. Oh kita nih sayang bener lawan pak guruan. Datang guru kita. Setan nyamar jadi guru kita. Maka kita nih berguru lawan sidin lagi di dunia. Waktu kita sakarat datangnya. Muridku, aku guru muala ingge. Sayanglah ikam aku, sayang. Turuti aku. La ilaha. Mun kita iman kuat, nah geleng-geleng bang. Ada ya. Amunnya orang nang karam dengan Nabi Muhammad, pada akhirnya kena Nabi Muhammad nang datang. Umpati aku ya Nabi. La ilaha illallah. Himongnya melihat Nabi, cagat matanya satu mat. Cagat matanya satu mat. Keringat keluaran di dahinya, titiklah banyu apa? Berkaca-kacalah matanya. Bahkan bisa titik banyu matanya sambil lidahnya berucap la ilaha illallah. La ilaha illallah tuh muntung kada perlu bergerak. Itu hebatnya Tuhan memilihkan kalimat thayyibah la ilaha illallah. Pian baca aja la ilaha illallah. Bibir kada bergerak. Nang bergerak hanya lidah. Karena orang hendak mati itu berarti anda kawa bergerak. Lidah nih kawa bergerak. Nah, kawanya bergerak. Tinggal la ilaha illallah. Kawa. Coba jika Tuhan memutuskan siapa nang mati membaca subhanallah masuk surga. Kawalah kita nggarap bibir kita. Harus beluncuk. Subhanallah. Ngaleh. Alhamdulillah. Ngaleh. Allahu akbar. Ngaleh. Tapi la ilaha illallah. Lidah aja nama gerak, bibir kada. Harapnya Tuhan maulahkan. Makanya sampai Nabi mengatakan man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa nang paampihan kalamnya la ilaha illallah pasti masuk surga. Pasti. Paampihan kalam. Bisa jadi paampihan kalam tuh rahatan kita sadar la ilaha illallah. Imbah tuh kada sadar lagi. Tapi kada bapandir lagi. Berarti tetap terakhir kata-katanya la ilaha illallah. Bah ucap kita rahatan bergaring kah apakah la ilaha illallah. Masuk ICU kada sadar lagi. 3 hari kada sadar di ICU. Tetap terakhir kata-kata kita tadi la ilaha illallah. Kada bapandi-pandir lagi la ilaha illallah. Mun sudah la ilaha illallah berarti mengikuti kunci surga karena jar Nabi miftahul jannah la ilaha illallah. Kunci surga itu la ilaha illallah. Han nyaman kada? Kita bisi kunci surga kada? Beisi hari-hari baca la ilaha illallah. Sawar kada masuk surga juga lah.
Nah makanya bingung kita lawan kelompok yang mengatakan tahlilan itu bid'ah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, bid'ah. Di mana datang bid'ahnya? Orang baca la ilaha illallah, maka la ilaha illallah itu kunci surga. Sedangkan ini mengatakan wa kullu dhalalatin finnar, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Setiap yang bid'ah hukumnya sesat, yang sesat masuk neraka. Berarti orang bertahlilan masuk neraka lah. Masa iya orang baca la ilaha illallah masuk neraka? Maka Nabi miftahul jannah la ilaha illallah. Kunci surga la ilaha illallah. Jadi lucu, buhannya tuh lucu. Nang bujur tuh jar tahlil, lain tahlilan. Apa bedanya bu untungnya? Tahlil itu la ilaha illallah, batahlilan ya la ilaha illallah juga. Lo kopang ada bertambah kadada. Lo kopang tahlilan tuh la ilaha illallah hulan bertambah lan lah kadada. Nah, baca maulid habsyi jar bid'ah. Tapi mun membaca sejarah Nabi kada bid'ah. Ikam paham lo jurang isinya maulid habsyi itu napa? Kisah Nabi mun ikam paham. Karena inya bahasa Arab lalu ikam padahakan maulid. Jakanya bahasa Indonesia ikam padahakan sejarah hidup Nabi. Apa bedanya? Han ya itu tuh ngaran ilmu nang aleh ha. Ilmu nang babaya sangkot tuh kayak itu tuh Pak. Nah jadi ada di antara manusia ini nang gawiannya kayak ahli neraka tapi ujung-ujungnya jadi ahli surga. Ada nang kayak itu. Ada juga nang awalnya ahli surga gawiannya baya terakhir ahli neraka. Ada juga. Ingat kadapian kisah Barsiso. Barsiso itu ahli ibadah di zaman Bani Israel. Kelasnya tuh kelas wali ya sudah itu. Bahasanya tuh wali ya. Ahli ibadah. 500 tahun mun kada salah tuh lah kada suah bermaksiat. Barsiso. Ngarannya Barsiso. 500 tahun kada suah bermaksiat. Ibadah aja di kamar. Mun dilihat-lihat nih orang ini ahli surga. Tapi ternyata di akhir hayatnya datang setan menggoda. Ya setan, oh Barsiso. Dia rasai pang bermaksiat tok. Baru kata tasbih dikatek. Sesekali pang artinya mengatik ngapakah pulang. Nah, tasbihnya diganti nih. Ujar Barsiso, napa gerang ikam hendak nyuruh aku? Tes pang membunuh orang hakon lah ikam. Kada aja Barsiso, membunuh orang tuh dosa ganda. Udah hakon aku. Tuh karena pasal 338 ayat 2 KUHP itu. Tangkap polisi aku aja Barsiso aja kawahin eta. Oh, jar setan. Mundin tuh dihalusi barang nah. Bezina aja. Rasai barang dulu bezina tuh. Aja Barsiso kada, berzina tuh dosa ganda. Dah hakon aku. Nah, aja setan paampihannya nah tawaran kok. Mabuk barang. Minum wara. Bebaya minum ha. Udah apa juga. Wah, tawarinya khamar. Tuak. Minum mai Barsiso. Mau minum sekalinya. No minum Barsiso. Sekali minum mabuk. Sekali mabuk melihat binian tangkapnya dizinahinya. Pas sudah mabuk melihat binian dizinahinya. Tuntong menzinahi sadar baib aku nih mau ketahuan orang menzinahi bibinian supaya jangan banyak lagi banyak pandir biniannya jadi mati. Akhirnya gara-gara mabok zina tagawi membunuh tagawi. Itulah jar Nabi al-khamar ummul khaba'ith. Minuman keras itu induknya maksiat. Minuman keras itu indungnya kejahatan. Makanya kita dilarang mabok. Sampai ditegaskan Allah innamal khamru wal maisir sampai habis ujungnya fajtanibuh. Wajib menjauhi, artinya haram bila digawe. Maka khamar itu pamulaan disambat Tuhan. Innamal khamru, pamulaan disambat. Dulu khamar itu boleh, dulu. Karena ketika Islam awal-awal datang, banyak masih sahabat Nabi itu namang konsumsi khamar. Karena jadi kebiasaan Arab jahiliyah. Jadi sampai turun ayat artinya khamar itu wa manafi'u linnas. Ada aja manfaatnya juga. Awalnya tuh masih boleh khamar tuh. Kemudian setelah iman sahabat tambah kuat, turun perintah kedua. Ketika ada kejadian sahabat Nabi sembahyang nyanyok. Jadi buahnya kan mabok. Pengaruh mabok itu perintah sembahyang ini sudah ada.
pas buhannya sembahyang nyanyok bacaan ketika baca qul ya ayyuhal kafirun, katakanlah wahai orang-orang yang kafir. Harusnya la a'budu ma ta'budun, aku tidak menyembah apa yang kalian sembah. Karena inya mabok akhirnya membaca a'budu ma ta'budun, aku menyembah apa yang kalian sembah. Nyanyok bacaan, akhirnya turun ayat penegasan. Ujar Allah Ta'ala, la taqrabus salata wa antum sukara, ikam jangan mendekati mabok kalau ikam hendak sembahyang. Artinya bila hendak sembahyang jangan mabok. Berpikir ibuhan imbah turun ayat nih, hendak mabuk imbah juhur, imbah subuh tiap parak lawan juhur, hendak mabuk imbah juhur tiap parak lawan asar, hendak mabuk imbah asar tiap parak lawan maghrib, hendak mabuk imbah maghrib tiap parak lawan isya. Paambihannya pilihannya cuma satu, bila hendak mabuk imbah isya aja lagi, karena tak panjang waktunya hanya subuh. Sawat anu netral kan pengaruhnya tuh. Itu tahap kedua, turun larangan mabuk tuh. Pas sudah iman sahabat tambah kuat, turunlah penegasan ayat innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan. Itu najis kata Allah, itu perbuatan syaitan, fajtanibuh, wajib kalian jauhi, haram bila menggawe. Mulai saat itu sampai hari kiamat haram hukumnya mabuk, apapun bentuknya. Nabi mengatakan kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun, setiap nang memabukkan apapun bentuknya jenis khamar, berarti setiap khamar pasti hukumnya haram. Bila banyaknya haram maka sedikitnya pun haram juga. Lokowai empatan pian bir tu guru aja mun sabutul hanya mabuk berarti saya cangkir gak ada apa-apa. Oh tetap berdosa. Dah kawa coba-coba lokowai aku guru aja banyaknya beli 3 gratis 1. Jadi coba saya ikut biar oh kada kawa bilanya banyaknya haram sedikitnya pun haram juga. Nah lain amunnya itu obat, ini contohnya obat cuma disalahgunakan, nah itu lain babnya. Itu sebenarnya untuk obat, cuman nang bungol ini menyalahgunakan. Sebujurnya itu bukan untuk mabok, tapi si bungol ini mau ulah-ulah. Beturang dosisnya paling banyak itu sebiji, sehari itu cuman 3 kali. Dan itu pun pagi, siang, malam. Adanya kada untalnya sakapeng, untalnya 20 biji. Apakah ada hanyut barang? Nah ini si bungol ini nama racek. Itu fungsinya bukan untuk mabuk, itu untuk obat. Nah itu ada ini kada dasar jaka banyu nih diperuntukkan dasar untuk mabuk. Nah itu nang kada kau dicoba-coba. Kayak tapai halal kada tapai, banyunya tapai halal, tapi bila banyu tapai difermentasi berubah inya jadi tuak, mabuk pian. Takinom banyu tapai itu kada tahaba lagi cari lawang. Nah, hanyunyong janang naik ke rumah tuh bini ditalak dah, kamu ku talak menyai aja. Orangnya kada sadar, kada jatuh orang mabuk biar kada sadar hukum tetap berlaku karena inya mabuk. Nah itu kembali ke kisah tadi. Bersisoni gara-gara mabok binian tazinahi, imbah dizinahi dibunuhnya pulang. Akhirnya bersiso dihukum orang karena ketahuan melakukan maksiat itu. Ketika inya ketahuan orang melakukan maksiat itu, bersiso digantung. Ketika digantung datanglah setan para pambihan. Jadi setan kam hendak laku tolong. Bila kam hendak ku tolong bapoko baunggut aja apa jerku. Jar setan kayak ini baunggut pas pambihannya tak baunggut datang Israel mencabut. Akhirnya ibadah 500 tahun kada pernah maksiat, ujung-ujungnya mati masuk neraka. Wala'iyadzubillahi min dzalik. Itu bersisa 500 tahun beribadah masuk neraka ujung-ujungnya. Jadi bahasanya ini apa ya? Apa nang sudah diulah Allah, ditakdirkan Allah, itulah yang akan terjadi. Maka kita ini berarti hidup di dunia menjalani takdir Tuhan. Namun dalam menjalani takdir ada peraturan yang ketat dari hukum Tuhan. Ini syariat, ini hakikat. Antara syariat lawan hakikat wajib seimbang. Bila syariat aja kada bahakikat itu kosong masih bawaan. Hakikat aja kada basyariat kayak nasasat.
nyana akhirnya ilmunya ilmu sabuku orang menyambet ilmu sabuku akhirnya ajarnya apapun berataan gawian Tuhan dan itu dipraktekkannya dalam hidupnya akhirnya nyuntan ampun orang kada tahu urusan tanah orang tanah seorang duit orang duit seorang bini orang bini seorang nah camoh kada alam pun kayak itu camoh makanya Tuhan menurunkan syariat supaya ada kejelasan ini jalannya hendak ke surga ini jalannya hendak ke neraka barataan ulahan Tuhan secara tauhid bahasanya tadi wa khalaqal khalqa wa a'malahum Allah menciptakan makhluknya dan maulahakan pekerjaannya wa qaddara arzaqahum wa ajalahum dan Allah mentakdirkan rizki mereka dan mentakdirkan umur mereka Allah yang mentakdirkan rizki mereka ma yantafi'u bihi bil fi'li qalilan aw katsiran apa-apa yang bisa memberi manfaat dengannya dengan pekerjaan baik sedikit ataupun banyak rajaki itu sudah diulahkan siden secara umum makhluk Tuhan yang ada di alam ini barataan rajakinya tajamin selain malaikat maksudnya lah malaikat tuh nya kada ada urus makan malaikat kada bisa makan wal malakul ladzi bila abin wa la akla la syurba wala naumalahum malaikat kada ada beisi abah kada ada beisi uma malaikat kada bisa makan kada bisa nginum kada bisa goreng malaikat tuh diulah Tuhan batasbih memuji Tuhan mengagungkan Tuhan itu jaga gawian malaikat selain daripada itu nang melata nang bergerak di muka bumi sabarataan dijamin Tuhan wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha kadada daripada nang bergerak di muka bumi ini melainkan rezekinya dijamin oleh Allah sahalus apapun ada rezekinya jangan takutan pian hidup kada berezeki genalnya nang manusia kayak kita ngene demedai kada berezeki samut nah halus ya ada rezekinya jangan samut hayumo ada rezekinya tahu lo pian hayumo tungau bisa berikit aja di nang bigi itu bengkak bigi jaka di batangnya tak nyaman sedikit ada yang gelumbung bahari rancak hayumo tuh berikit di si utuh longor nenta napang orang bahari bamamainan di padang hampa banih imbah nang mangatam imbah nang masin banih baudak kasih tok naik ke hayumo bahasa kaluanya hayumo bahasa buhantian tungau habong bilanya kanyang halus itu bandanya rezekinya di wadah kita timbul naik hak kasito maka bila berikit jarang hakon ditampah hingga di huruf he nginto nang berikit nya kan lalakiannya bisi ada alif ada he bacaannya ada alif ada he berikit di situ gatal bengkak orang bahari mengasai pakai minyak gas bahari itu lagi minyak gas ada kasai nang mana nah hawas kuit pakai jarum mati habang rajakinya di situ inya mah isap darah kita bilanya kada maisap darah nya kada habang biasa model putih gitu nah tapi bilanya kanyang habang rajakinya wadah kita kawalah kita hendak menolak dasar Tuhan mengandalkan hayumo rajakimu di wadah si ano naik inya ke wadah kita sekecil hayumo dijamin Tuhan kenapa kita manusia kada yakin lawan rajaki jadi bahasanya Imam Ibnu Athaillah jangan memikirkan sesuatu yang sudah dijamin begawi itu namanya ikhtiar orang bertawakal masalah rezeki itu bukan kada begawi tapi dalam ilmu tauhid rajaki itu sudah dijamin Tuhan itu bahasa tauhid pian begawi kada menambahi rajaki pian nganggur kada mengurangi rajaki itu bahasa tauhid secara zahiriyahnya kami guru wae bilanya begawi dapat kehujungan saini bila berdagang dapat hujungan saini tapi bila kada berdagang duit kada ada naik dasar tulisan rajaki pian di lauhil mahfuz saito pian begawi kada begawi rajaki tetap saito berapapun rajaki pian selama rajaki itu jatah pian masih ada pian pasti hidup di dunia bila pian hendak mati rajaki pian habis
mati itu pian bila rezeki habis. Ya nang kadang mustahil pian bila melihat orang lawas garing lalu bangun, aku hendak makan, kau tekan sagenggam nambah habis sapiringan, lauk habis, buah habis, selama garing kada mau makan, sekalinya pas pampihan habis, mbah tuntong makan kada lawas, la ilaha illallah, mati, mbah habis akan rajaki. Hati-hati lah nang lawas kada makan nih tiba-tiba mau makan, hati-hati. Lo pina mah habis akan rajaki bener rajin udah mau makan ya. Timbul ini mau makan, hati-hati. Kalau kok buang parangai, ya orang tuh hari buang parangai ya. Rumusnya tuh kayak itu aja. Selama kita hidup di dunia, rajaki kita pasti ada. Dan rajaki itu sudah dijamin. Dan yang katakan takaran rajaki itu sudah pas. Begawi kada begawi hitungannya tetap seito. Itu bahasa tauhid. Jangan tapi mendebat orang, nya mau pengguru aja mengkada begawi mana mau dapat duit. Nah itu bahasa ikam ikhtiar. Ini orang bepandir bahasa tauhid. Rajaki itu sudah dijamin. Begawi kada menambahi rajaki, nganggur tidak mengurangi rajaki. Dasar seito bacaannya kayak Pak. Amun dasar rajaki pian biar pian guring atari orang duit ke rumah. Mendasar kada rajaki pian biar pian sasah mulai subuh sampai tengah malam tetap kada dapat. Pernahkah pian merasakan begawi mulai pagi sampai kamarian kada dapat duit? Mungkin di antara kita ada yang pernah seharian mencari duit 1.000 rupiah kada dapat. Mungkin di antara kita pernah buka toko mulai subuh sampai imbah asar hanya tutup. Saikong orang kada ada belanja. Bebukaan tuh toko. Tapi mun dasar rajaki kita tutup kita ya hadangi orang di muka toko. Sampai orang mencari nomor HP Pak Haji mana ajar. Mencari nelpon, "Ji, pian ada di rumah kah?" "Ada kenapa toko kada buka?" "Aku jasirin tetapi nyaman awak." "Kawakah anu aku mau ambil barang nah banyak nah hendak." Dasar rajaki orang nelponin apa? Mun dasar kada rajaki bebukaan toko sing gandalan, iya kada ada orang datang. Kawala pian memaksa nang kayak itu tak. Barataan ulahan Tuhan. Tapi yang hendak membuktikan rajaki itu pada balain lain. Toko batatai 2. Saikong pancarikinan. Saikong pancarikinan batatai. Barangnya sama. Haraga sama. Buka tapa imbay. Tutup tapa imbay. Takoni jasa hari itu. Ulihan berapa? Mustahil sama. Ibarat ada di antara 100 paling 1. Sebelah ini besambur orang betutukar. Sebelah ini hinip. Ranai. Ada anak datang kada taparokoi. Berarti ini rajaki si anu nih hari ini takana banyak Tuhan melurok. Nang ini takana dikit. Esok bisa jadi tak balik. Nang ini tak dikit, nang ini tak banyak. Kawalau pian mikirakan siapa nama ulah. Siapa yang menggerakkan hati orang tuh timbul hakun menuju ke toko kita. Coba pian pikirkan. Makhluk nih kadada daya upaya, la haula wala quwata. Daya kadada, kekuatan kadada illa billah. Kecuali dasar gawian sidin. Nah timbul ringan datang orang bakojo. "J nukar ano taparokoi." Kena ada, kena hari-hari di mana nang rajaki kita dasar diuluri Tuhan kada banyak. "J nukar ano kada taparokoi." Bulek orang datang pulang kada taparokoi pulang. Ulihan kada sama per hari. Siapa yo na ampun ulahan nih ya. Nah tapi kirakan bujur-bujur. Makanya pasang dalam hati bujur-bujur. Mun dasar rajakiku kada pacang taka orang. Mun dasar rajaki orang kada mau taka aku. Rancak bener ulun mau ulangi dah. Rajaki halang kada taka musang. Rajaki musang kada taka halang. Sama pada mentarget hayam. Nah hayam ini duduk di tanah. Ujar halang ku kait. Ujar musang kurung kau. Artilah dirungkau. Dirungkop lah, dirungkop. Dirungkau, merungkau tuh. Itu rungkopnya. Ujar musang kurung kope, ujar halang ku kait pacangan. Halang memasang kuda-kuda, musang memasang kuda-kuda. Hayam ni rajaki musang ka rajaki halang. Ada tahu nah? Tergantung takdir Tuhan. Hari Sabtu takdirnya hayam tuh mati di tangan halang. Biar musang laju buka, halang lebih laju. Shoot, angkotnya.
Tarabang hayam ke atas, musang tadadar di tanah, kada dapat hayamnya. Padahal sama pada berusaha, musang nol, halang menang. Suatu saat kena bisa jadi terputar, musang dapat rajaki, halang parai. Nah, halang siap-siap mengait, syut tajun, dem musang berdahulum bawa, terkait nang tadadar di tanah wara, kayak film kartun, cit di babunyi. Siapa nama aturakan? Allah pianai nama aturakan sudah. Udah mau apa hurufnya? Makanya jari Imam Haddad, alladzi li ghairik la yasil ilaik walladzi qusim lak hasilun ladak. Nang mana lain ampun ikam kada mau taka ikam, amun dasar ampun ikam pasti jadi ampun ikam. Itu tuh artinya, mun dasar ampun mo pasti jadi ampun mo, mun dasar kada ampun mo kada mau jadi ampun mo. Itu bahasa tauhid itu, pahami aja bujur-bujur. Mun dasar pacang jadi bini mo kada mau jadi bini orang, mun dasar pacang jadi bini orang kada mau jadi bini mo. Betuhok ikam mama cari mendandani sudah segala macam, saben bulan diuluri duit, suruh ke salon, ujung-ujungnya kawin dengan orang lain. Apa kadang menangis lakiannya melihat? Artinya aku yang setiap hari merawatmu, ujung-ujungnya ternyata temanku yang menikmatinya. Apa kada galau? Galau benda. Lalu nang mau ngoteh, mau ngot merana ini apa tak ada kawai paksa merana lagu dasar jatahnya bini orang maulah kada kawa tak seorang ini berusaha dah saban minggu nokarakan wadai, saban bulan mau uluri duit nyoroh ke salon, ujung-ujungnya kawin lawan orang. Sakit benar itu, sakit pada kayapnya tuh. Adanya nyamanan. Nah makanya hidup nih mah alur banyu ya, sebujurnya mah alur banyu. Nang mana ditakdirkan Tuhan, jangan tapi dipikir bibinian tuh, jangan tapi dipikir binian dasar jatahnya tapa laki seorang nih hirang, nah kawai dasar takdirnya balaki hirang mau pang menanding-nanding jakanya lakiku tuh putih. Jangan dipandir, bahasa tauhid sudah jatah lakimu dasar tahirang, jatah laki kawanmu nang taputih, kau jangan menanding lakimu wan laki orang betauhid tuh kayak itu biniannya. Oh kayak ini gawian lakiku, oh kayak ini Tuhan memberi aku laki, alhamdulillah syukur. Ini minta maaf lah, nah hirang minta maaf nah, syukur aku beisi laki hirang, alhamdulillah kada takutan bepanas. Cangkal lakiku mencari duit itu barakat aku tapa laki lawan nang hirang. Seandainya aku tapa laki lawan nang putih kada cocok juga. Siapa nang cari akan aku duit? Ada orang sabuah tuh wajar inya belaki putih, inya sama pada sugih mulai dalam parut. Biniannya anak bos amas, lakiannya anak bos berlian. Cocok, wajar aja orang sama pada putih. Diaman orang di toko orang maatari duit betul tukar. Musa orang ini napa mengkada bajamur dia dapat duit. Pas saja sudah Tuhan mengaturakan, itu orang paham. Nah mana ada tapi mengerti. Aku buhannya aja kada gesah aja bila ke pengantin. Sopan aku tabawan hirang di dihiga. Nah, tuh orang kada batauhid ngarannya nento. Hirang-hirang laki saurang, putih-putih laki orang. Mbah, tak kawa dipakai. Nah ya tak atau rasap tuh sudah pada teta. No ayo situ hati tak kameh lah. Disyukuri ulahan Allah bu Tuhan mulahkan rezeki sudah, dasar rezeki seorang kada kemana-mana mendasar itulah rezeki kita ya bangun guring atari orang duit. Bisa lah pian kayak itulah bangun guring atari orang duit. Hanya anu imbah tuntong sampai yang subuh pina mengantok matane terbit matahari guring stomat gore takalap jam 8 bangun
ada orang micik bel, ting dong, ting dong, assalamualaikum, ting dong, assalamualaikum. Ya rekamannya dah, nya rekaman tuh kada wajib disahut lah, kada wajib, nya udah rekaman bentuknya, nang wajib tuh nang langsung, bila rekaman tuh kada wajib. Kalau pian kena dengar orang di HP bicara mah assalamualaikum, tapi kada live streaming, kada wajib disahut minta, nya sudah rekaman. Napa? Mahayati pulang ah. Ting dong, jar buka ya lawang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nah, apa kabar? Ano, ulun menyampaikan pesan aja. Ulun semalam datang di Samarinda. Nih orang berkirim gesan pian. Hon, hanya bangun guring, buka 5 juta. Tuh belum mandi tak? 5 juta, jaka mandi, aku bisa 10. Hajar bangun guring, belum ano lingkah tahi mata lagi, belum lingkah, ngerti lah lingkah tuh belum tahapus tahi mata 5 juta. Dasar rajaki seorang bangun guring kata orang duit. Coba mendasar kada rajaki seorang mau ngot di toko menunggui dagangan, bahimat begawi di luar, ada dapat duit, ada dapat 50.000. Dasar rajakinya itu udah kawa dikarase. Nah, ini tatamu kita dalam kehidupan nang kayak itu tatamu pasang surut rajaki itu tatamu. Kurang lebihnya rajaki itu kita tatamu. Pasti tatamu. Nang mana artinya begawi kada menambahi rajaki, nang nganggur kada mengurangi rajaki. Itu bahasa tauhid sudah. Dahulu ada kisah lah, mungkin pian suah dengar kisah yang ini dah. Kisah itu ada orang soleh, bininya solehah juga, 2 laki bini sama ano rasok datang kurannya, nyalaki soleh nyambini solehah, ini takano untung nih lah, nya ada bisa berbalikannya, nyalaki soleh nyambini salah, ada nang itu rajam tuhok nyalaki mendidik ada mau bujur, tapa bini lawan nang salah nenek. Ada jarajan berbalikannya nyambini solehah, nyalaki nang salah, salahah. Nyalakin bininya solehah, lakinya salahah. Ada juga nang itu nih takkan narasok tangkurannya si soleh kawin lawan solehah. Akhirnya berdua ini menjalani kehidupan dengan penuh ketenangan, tapi dalam keadaan susah. Kada tapi berduit. Soleh solehah hidupnya susah, tapi kada pernah mengeluhnya. Dasarnya soleh sudah. Kada baduit tatap inya beribadah, ada baduit makinnya behimat inya beribadah. Ada kita nih musiman, bila duitnya banyak cangkal beribadah, bila duitnya kada ada bisa hilang aja di masjid. Bila rahatan duit banyak di mall aja mau lileng, apalagi hanya dibuka nih semingguan inya jangan tawap di mall tak. Itu lagi baduit tak, pas kena kada baduit hanyar ada di masjid. Bilanya lagi berduit, beda lagi di masjid. Wawayahan. Saleh-salehnya kita nih, sosalihan. Ini bila sosalihan tuh wawadayan, memuturan nururumahan, incaan. Nah, si soleh lawan solehah di hidupnya sederhana, susah, kada sugih, tapi bahagia mereka. Setelah itu, si soleh ini tak mimpi. Mimpinya orang soleh itu biasanya sahih. Tak mimpi sih deh. Fulan itu di kabun ikam, parak pohon ano, tabuk kedalaman sano, ada emas sakarung, duit dinar sakarung. Oh, itu bisa miliaran duitnya tak. Terbangun ya. Bakesah lawan nyambini. Yang jar. Anu ulun tak mimpi malam tadi kayak ini. Bahpang napa pian di nyambini? Pian ambil kah kira-kira kada kah? Kada gin jenya laki. Namun dasar yang rajaki kita nang di bawah tanah tuh mau naik ke rumah kita. Wah, bahasa orang soleh. Dia nyambini. Apal jar pian inggih jar ulun. Nya salehah. Coba nang tapa bini nang kada salehah. Coba kan ha. Aku menyalam tadi tamimpe di alamate niki kira pasti pengen alamatnya. Napa biar nabok kada gini bungol kada nabok. Nah, nya kada salehah bang. Nyata sambalnya bungol berhadapan lake.
mun aku udah tahu nyata di alam mati nyata aku tabuk ada kayak pian gini ngol bener oh mentipok bungol kamu halake. Nah ada sirin kada apa jar pian inggih jar ulun dengari biniana wanita solehah itu apa jar laki inggih ujar bini pian kayak itulah ada. Ada jar apa ujar laki kada ujar bini wah itu nangaleh tak. Akhirnya lakinya nih buah napa kalah bepandir lawan tetangga nih waktu bepandiran laya-laya ke kisah duit-duit segala macam leh akhirnya nah napa mana talinya nampak col oh mana nah behai itu talinya longgar lo bergerak kayak ibarat luang tuh luau kayak itu anunya seket kayak itu makanya cucukannya tuh bergerak kayak itu bahasa kambing kalau luhau nenta orang menyambat luang tale kemana layau ahli tafsir bang BDTN apalagi aja kino itu ahli tafsir benar nenta mana tadi kisahnya kisah lawan orang higa rumah aku kam malam tadi di alamate di kabunku nangka ini ada amas buah tanah babang aja tetangga ikam ambil lah kadagin aku berkeyakinan mun itu dasar rajakiku nang di buah tanah tuh mau naik ke rumahku bah kawan nih aja terlalu tawakal ikam tuh kayak itu imbah bang jar sidin di bapak ja ketabuk ha kadagin di sidin aku kadosah menabuknya ikam kah sidin nabuk bujuran kah ya tetangga tadi bujuran kah ya nyuruh aku si soleh tadi mun ikam hendak nabuk tabuk ha ku izini itu kabunku alamat nongko padahi tadi tabuk ha siapa tahu rezeki ikam wah laju pada motor karena habarnya amas sekarang tulak ke kabun tadi cari pohon berapa jarak dari pohon itu kedalamannya berapa tabuk dasar ada karungnya dasar ada angkat menjuut paham lebih menjuut berat menjuut berat diangkat dalam hati sugih aku jaah sugih jarnya sugih aku sekali mengangkat ke tanah buka tadung berataan isinya nah guliatan tadung murah tadung sawah ripung pengarannya mamba apakah nang ular direk apakah nah guliatan di dalam bungol kawan jar kawan dijabak besar laknat nih jar oke ikam jar aku lapah manon ini dibadahkan amas sakanya tadung balas dendam lah si tetangga tadi karena kada terima lapah manabuk tetap tadung tuh tadi disahannya dibawanya tapi kada dibuangnya ditimbainya ke rumah si soleh tadi betengah malaman menimbai prak ke atas ke atas sotoh tuh jaga kita bubungan nang tinggi itulah nang orang Arab tuh kan bertingkat terus rumahnya ditimbainya ke atas sotoh tuh rasakan situ ikam jamadahkan amas dia tadung dia rumah ikam hibak on tadung situ prak ditimbainya tapi bunyinya berubah kada mendibab jakanya tadung tuh lah isinya di karung bab gugurnya ini kada gugurnya kayak itu takjub dua laki bini ini tengah malam napa bapakmu oh pamu itu orang keluar nyambat laki pamu itu artinya abahmu oh pamu ya napa mamo ya kayak orang keluar pamu dan mamo itu bahasa orang keluar sama pamu ya napa mamo ya itu orang keluar tapi kalau orang Jakarta papi iya mami kayak itu ada Betawi babe itu cuma babe lain babi itu nang hidung limpap gitu babe pape mame ada buaya kisah bahari kisah kena holo nyambung nanti deh ini kisah layau lah ada orang kahandakan mau umpat tren wayah ini mahiyau laki pakai papi juga anak-anaknya kan mahiyau abahnya papi
karena menuruti di tipe papi mami itu kan orang keluar kan pemu mamo laki ini 3 bulan tolak ke Samarinda mbah itu lalu bulek imbah 3 bulan tadi pakai taksi motor kol bahari dede bang taksi wah ini kayak Kijang Innova Avanza dede kol beritaan bahari nang kol tadi bang warna biru aja sampai di halaman rumah mau anak menyambut abahnya datang papi datang umahnya umpatan jiwa pipa datang jadi orang di dalam motor kol bapijik parot tertawaan 3 bulan bang sudah leh jaka data japai pipa jadinya laki ini sambil supannya angkut kuper turun pada motor kol anu aja nyalake kupernya dulu angkat karena urusan pipa gampang jangan dalam kenajar nah tuh kisah bahari hiji kini ya bahari orang kehendakan mau umpati bahasa orang tapi kadang-kadang harusnya tasambat pape tapi nyatanya tasambat pipa kisah aja bang tapi patut dipikirkan mun kada bisa jangan umpatan bahasa orang itu tuh pelajarannya kayak itu bahasa seorang ajaran ini kisah pepandir bahasa Indonesia tapi kadang-kadang ujungnya tak banjar ulun suah dengar orang mahutbah kisah iya bahasa Indonesia ujung-ujungnya tak banjar malaikat Israel matanya menceleng Jesiden ulun tertawa pian kenapa Kasidin tuh kan ingat lagi rupanya harusnya malaikat Israel matanya melotot orang kan kayak itu malaikat Israel matanya menceleng ya oma ulun sakit parut ma'arif di masjid temen kada bisa kada usahakin sama anu tulis bujur-bujur khutbah itu jangan kisah anak bahbal apa kada tapi lancar juga bahasa Indonesia anu kawan lah jar anu nanti besok kalau ketemu saya di jalan rawa-rawa ya jar rawa-rawa rawa-rawa bingung orang Jakarta rawa-rawa tuh apa ngomong apa rawa-rawa tuh yang banyak buaya itu ya aja orang Jakarta harusnya nanti kamu kalau ketemu saya di jalan tegur ya sapa ya kan harusnya begitu ya toh begitu toh ini kade rawa-rawa ya nyamannya kamu kok cepat sekali sampai ke tempatnya Haji Kinoi sini gimana bisa oh saya kan hafal jalan Mahantas jalan Mahantas jalan pintas selain jalan Mahantas ngomong apa jalan Mahantas orang jalan pintas jalan Mahantas lucu juga ada kenapa bunyi terus di mana cocokannya nalunggar dia ampun kau sini kah kada lo oleh kenapa bo kada di mana aja arna longgar pinung kipas kok iso ya Allah tempat gempe mana tadi kisahnya kembali ke kisah nang tadong tadi lah pamo jenya mine napa mamo itu dengar kata di bunyi guruncayan ngerti lah geruncayan prak gitu deh pinanang kayak menggeruncai guguran apa leh aja nang bunyi nang kayak menggeruncai itu tadi guguran apa jarnya laki sako nang di bawah tanah tuh naik ke rumah kita kan tadi aku berkeyakinan mun dasar rajaki kita amas nang bawah tanah tuh mau naik ke rumah kita ya iyalah jenya mini ayo bismillah kita lihati bangunan batangah malaman sakali dilihati sakarungan duit amas dasar raja kisiden kada manabuk ya amasnya naik ke rumah tetangga tadi manabuk ya tadong sekali ditimbai ke rumah orang dirubah Tuhan tadong jadi amas dasar raja kisi soleh kada mau tak orang sebuah rumah mun secara akal nang manabuk nang dapatnya tapi ternyata menurut Allah nang manabuk cuma manabuk amasnya tetap si soleh nang dapatnya bisa kada kita kaita bisa kita melihat dalam kehidupan kita tahu-tahu kita nang kada tahu napa-napa timbul kita nang dapatnya bisa jadi nang kayak itu tak mau ngot kita nih duduk mau ngot bener duduk hadir pengajian nih misalnya cuma pengajian tuh hari itu ada door prize
Pengajian tuh ada door prize-nya. Duduk mau ngot. Aku nih kada mungkin dapat hadiah. Duduk kayak pahujungan. Sekalinya orang menimbai haru gugur di hadapan kita. Nang lain di muka ini berabut hendak menghadang. Sekalinya gugurnya ke hadapan kita. Dasar rajaki kada umpat berabut ya tak kita. Ada nang berabut binculan dah ya kada dapat. Dasar rajaki. Paham ya Allah lah urusan rajaki. Rajaki orang kada mau taka saurang. Rajaki saurang kada mau taka orang. Jadi hidup jangan behirian. Nyaman aja itu sugih ya. Nyaman aja sugih jar. Toko pangganal kada mutlak, syariat itu hanya sekedar ikhtiar, hakikatnya berdasarkan aturan Allah. Nah, sedikit lagi. Allah nang mentakdirkan rizkinya dan Allah juga nang mentakdirkan ajalnya. Ajal itu umur, muddatu umrihim tawilan aw qasiran. Umurnya panjang atau pendek berdasarkan kehendak Allah. Ada anak meninggal anom, ada meninggal sudah tua. Di gambar tuh berbekong nama meninggal. Seekong Habib jalah, anyar lah. Nah, itu siapa nanya nyusul di antara gambar atau imba? Itu pasti ada nanya nyusul bata. Bisa baju hirang tuh menyusul sako. Baju hirang tuh nalain baju putih berarti. Bisa baju hirang tuh menyusul. Hanya kada panjang umurnya mate. Nah, bisa. Kita tahu umur itu urusan Tuhan. Ada orang nang panciriannya dihabisi umurnya dalam keadaan garing. Ada nang pahabisan umurnya dalam keadaan mati beranjah. Ada juga nang mati kelaparan. Ada juga nang mati macam-macam bentuknya tak. Ada nang mati rahatan asyik memuji Rasulullah. Rahatan asyraqal rabah hanyut lawan Rasulullah meninggal untung. Ada narahatan sujud meninggal untung. Ada narahatan di majelis niat bujur-bujur nuntut ilmu meninggal untung. Ada narahatan menunggang bibinian mati maka kada nikah mati berikit pulang tak dipacol. Siksaan benar tak ada. Tuhan berdasarkan maulahkan umurnya handap pendeknya kayak apa cara pahabisannya Tuhan maulahkan berdasarkan. Ada narahatan bejugit pun artis di panggung mati serangan jantung. Ada nang panjang umur kada bematian maka pamalar hidup nang pamalar nih panjang umur sekali nang pamurah handap umur. Harusnya nampak malar itu cepat mati menyesaki alam, tapi ngaran Tuhan leh maulah akan aturan sudah berataan sudah diatur sidin panjang handapnya berataan kehendak sidin kita nih pasti mati. La tazidu wa la tanqus. Rajaki dan ajal itu kadada nang bertambah kadada nang berkurang. Ada seapa hitungannya saitu nang terjadi. Kayak apapun kita bakal hendak memanjangi tetap mati. Aku nih guru aja hendak memanjangi tetap mati juga. Entah kalau dipapanjangi tetap mati berdaan. Wala yahdutsu haditsun illa biqada'ihi wa qadarihi wa iradatihi. Dan tidaklah didapat sesuatu yang sudah ada di alam ini melainkan sabarataan sudah sesuai dengan qada, dengan takdir yang sudah ditentukan Allah, dengan qadar, dengan takdir yang diberlakukan oleh Allah, wa iradatihi dan kehendaknya. Sabarataan kita ini menjalani takdir Tuhan. Umur berapapun kita kada tahu. Mati lagi halus, anom, tuha benar, udah tahu kita. Rajaki berapa takarannya, udah tahu kita. Semuanya misteri ilahi. Kalaupun ada orang yang dibukakan kasyaf oleh Allah Ta'ala tahu, itu hanya segelintir orang yang diberi tahu. Aslinya kada tahu, tapi diberi tahu. Itulah orang saleh itu hendak meninggal kadang-kadang diberi tahu mereka. Ikam kena meninggal hari ano, tanggal saano, jam saano. Makanya sirin wani bepandir, aku jisirin tahun kena mati. Setahun berdahulu dihabari, aku tahun kena meninggal. Aku jisirin paling sekali maulid nih lagi nah kawa ceramah tahun dudi dah kawa lagi. Inya sudah ada kabarnya, makanya nyawani bepadah. Cuman yang dipadah ini kadang-kadang kada engeh. Artilah kada engeh. Kayak kada respon. Dikira begagayaan aja, sekalinya bujuran.
Banyak orang saleh nang itu diberitahu oleh Allah Ta'ala. Nah, kemudian sebelum ulun menutup kajian kita malam hari ini, sabarataan kita nih pasti mati. Namun ada ikhtiar bagi kita untuk menghadapi kematian itu supaya kita ini ada persiapan. Amalan supaya mati jangan takajud. Amalan supaya mati jangan takajud. Amalkan setiap ba'da maghrib dan ba'da subuh cukup 1 kali membaca laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Imbah maghrib cukup sekali, imbah subuh cukup sekali. Tapi kalau pian membaca 7 kali lebih bagus lagi. Karena bila pian membaca 7 kali laqad ja'akum itu, maka tambahan padilatnya litaisiril umur wa tausi'il arzaq, untuk memudahkan segala macam urusan dan meluaskan rezeki. Itu bertambah padilatnya bila 7. Padilatnya supaya mati jangan takajud dan bertambah 2 itu tadi. Ujar ulama kita, siapa nama amalkan ayat itu tadi, inya kada mau mati bila inya tabaca maghrib samalaman kada mau mati. Bila inya tabaca subuh sasiangan kada mau mati. Pokoknya bila tabaca kada mati. Pokoknya bila membaca kada mati. Nyetai. Ini kada mahala bio kada nenek. Pokoknya padilatnya orang baca laqad ja'akum itu, inya kada mau mati kecuali diberitahu inya akan mati. Kayak apa pemberitahuannya? Sinyal pemberitahuannya. Sinyalnya itu bila lidahnya nih kada lagi kita baca laqad ja'akum, di situ Israel berparak. Ilat nih kenapa? Karas kada mau membaca lagi, atau hendak membaca tapi kada hafal lagi. Siap-siap ya datang tuh Israel. Artinya itu lampu kuningnya parak dah bang. Aku nih kada kombaca nah. Siap-siap Atau ingat maghrib tadi kada tabaca. Siap-siap malamnya Israel bisa datang sakone. Mun inya kada datang untung sambung bahasa isok. Jadi jero selama orang itu diingatkan Allah, lidahnya membaca laqad ja'akum dan lidahnya dikawa akan Tuhan baca laqad ja'akum, itu pertanda umurnya masih jauh. Umurnya masih panjang. Tapi kalau sudah kada tabaca lagi, biasanya rutin baca. Suatu hari kada tabaca lagi, ingat-ingat Israel bisa berparak. Nang paling kebanyakan benar kene. Bila orang mahir maistiqomahkan baca laqad ja'akum, parak paampihan didatangi Rasulullah. Ya nang tuan guru nih malakan ini 130 umur sidin. Waktu umur 130 datang Nabi dalam mimpi. Guru sidin. Napa ikam belalawas hidup di dunia? Laqad ja'akum terus dibaca ya Nabi. Coba lapas, amalan ikam tuh lapas. Kada hendak ikam berkumpul aku. Hendak Rasulullah lapas ya Nabi laqad ja'akum. Subuh esok imbas sembahyang subuh kadang baca lagi sidin. Hari itu juga meninggal sidin. Tapi sebelum meninggal Nabi datang. Sehingga guru-guru kita mengatakan kalau ikam di akhir hayat hendak melihat Rasulullah, baca laqad ja'akum. Amalkan setiap imbas sembahyang subuh sampai atau imbah maghrib. Sembahyang subuh dan sembahyang maghrib 2 kali. Kalau kawa tiap sholat 5 waktu. Nang bagus lagi bila pian hendak dicintai Rasulullah, imbah pian baca laqad ja'akum sampai wa huwa rabbul arsyil azim, tambahi salawat 3 kali. Salawatnya sigatnya kayak ini. Sallallahu alaika ya Muhammad. Bila kawa mengamalkan itu tiap tuntung sembahyang 5 waktu, maka kita akan dicintai oleh Nabi Muhammad. Buahnya dicintai, gampang bertemuan dengan Nabi Muhammad. Nah itu bagian terakhir yang ulun sampaikan malam hari ini. Insya Allah kita sambung pengajian pada bulan yang akan datang. Dan situ dulu minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan paham beradaan lah. Nang kada paham, mudahan diberi Tuhan paham. Itu aja ya. Ulun kada bisa memahamakan orang, saya Tuhan memahamakan. Nah itu aja rumusnya. Artinya nang kada paham, mudahan paham. Suatu saat insya Allah paham ya. Insya Allah. Mun malam ini kada paham,
karena sambil behira paham aja. Oh, sambil behira aja paham, apalagi bujur-bujur kayak itu. Nah, bahasanya saking Tuhan tuh mau hendak memberi paham nyaman benar. Kan situ dulu minta ridho, minta halal.